Hmunkhat te ah ruahṭi ding Baibal kaa thimmi hmun hnih a si lai i Biakam Hlun ah hmunkhat Biakam Thar ah hmunkhat si lai. Biakam Hlun rel kan duhmi Salm fung 50nak Salm fung 50nak caang 14 Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law Lianngan Bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Maka thawngṭha dal 12 caang 20 le caang riat in ka rak rel lai. Caang 20 le caang riat in caang 30 tiang. Cuka ah cun bia An i Cuka ahcun bia an i almi a rak theitu phungbia cawnpiaktu saya pakhat a rak um. Jesuh nih Sadusi mi hna cu ṭhalo tein a leh hna ti kha a hngalh tikah a ra i, Nawlbia lakah hin zeidah a biapi bik tiah a hal. Jesuh nih a leh i, Israel mi hna, ngai tuah u, Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai ti hi a biapi bikmi cu a si. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin hi thonghnih le kum 19 a donghnak bik zarhpini kan hman ni a si i atu hi thonghnih le kum 19 a donghnak ding caah nihnih ti lawng ah duh cang. Kum khat ah ni 3 le ni 65 a um i nihin hi ni 3 le ni 63 ni a si cang i nihnih te lawng tang cang. Hi nihnih te a tangmi ah hin man ngei tein caan kan hman thiam i kum thar chungah damnak lawmhnak he kan phak cio nakhnga ding ca thlacam cio hna usih. Khua caan a kik ngaingai. Atu hi a khuhmi kan tam ko lai. Keimah zong ka khuh pah ngaingai. Kan khuh sual zong si le ngaithiam ko hna usih law Pathian bia a hmunkhat te ah i hrawmṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna si. Tuzing ah a tlangpi in chim ka duhmi cu Christmas caan hi cu Pathian nih vawlei ah Vawleimi kan sinah a Fapa hmangin dawtnak sang bik a langhter caan a si. A zikpar a phanmi dawtnak in a kan dawtnak, a Fapa hmangin dawtnak a langhter caan a si i Pathian nih a kan dawt tuk. Pathian nih a kan dawt tuk ti hi kan hngalh dih. Christmas ah thawngṭha kan chimnak ah sang cio ah Pathian dawtnak lawngte kan chim ko lai tiah ka ruat ko. Pathian nih a kan dawt tuk ti hi kan chim kan phuanmi si. Chim lo awk ṭha lo, phuan lo awk ṭha lo. A kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun te a kan pek. Fapa ngeihchun tiang in kan pek i a kan dawt caah ti kha kan chim kan phuanmi si. I nihin ah hin Pathian nih a kan dawt tuk ti tiang cu kan hngalh ngai ko nain Pathian zeitindah kan dawt ve lai ti lei kap hi ruah ṭhan hau. Cucaah tuzing caan ah hin Pathian zeitindah kan dawt lai? Pathian zeitindah kan dawt lai timi hi a tlangpi in ruatṭi hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Ka chim cang bantukin Pathian nih hin thleidannak ngei lo, vawlei mi vialte a kan dawt dih, a kan dawt dih, a kan dawtnak hi a khat dih, aa tluk in a kan dawt dih. Thong ni le kum 19 kum thok ka te January ni khat in nin January December ni sawm ni 29 tiang lam a kan hruai. Pathian a dawtnak a si. Cu chungah vawlei a si bantukin kan dawtmi hna a kan liamtakmi, a kan kaltakmi an um lai. Vawlei a si bantukin harnak lungretheihnak a tongmi tampi kan um lai. Cu chung cun Pathian nih January ni khat thawk in lam a kan hruai i nihin ni 29 tiang dam le lawm tein amah bia kho ding, amah thangṭhat kho ding in damnak a kan pekmi hi Pathian a dawtnak si ko. Kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh ai tel lo. Pathian umpinak, Pathian lamhruainak a si. Pathian nih a kan dawt tuk ti cu kan hngalh dih ko. Kan hngalh dih. A kan dawt tuk ti tiang lawng ai zami si loin a kan dawtnak lehrulh ve ding. Zeitin dah kan dawt ve lai ti hi kan ruah a hau. Mi tampi cu kannih chungkhur khar, kannih dawng cu, kannih Khrihfabu cu, kannih khua cu Pathian nih a kan dawt tuk ee, Pathian thluachuah kan co ting, Pathian sin ah ṭhatnak lawngte kan co ting ko tiah kan hngalh i kan hngalh tiang lawng ah ai ai za i ai ngolmi tampi kan um. Pathian dawtnak lei kap ah hin tampi thazaang chuah ṭhan kan hau ti ka thinlung um ngaingai. Cucaah cun tuzing ah kai thimmi Baibal te kha ka rak relmi si i Pathian dawtnak kong he pehtlai in nawlbia chungah Moses nawlbia chungah Biakam Hlun zongah a chim. Cun Biakam Thar zongah Jesuh Khrih nih a van nolh ṭhanmi kha si. Pathian dawtning a ningcang te kha fiang tein a langhter. Hi nawlbia hi Biakam Hlun ah a ummi cu nawlbia pahra pinah nawlbia ṭengnge 133 um i cucu Biakam Hlun chungah a um dihmi si. Biakam Thar chan kan phak tikah nihin kan chan kan zoh tikah mi tampi nih nawlbia hi a herh ti lo. Nawlbia hi kan zulh awk a si ti lo tiah cawnpiaknak zong a um. Asinain Jesuh Khrih nih vawlei ah a rat tikah amah nih a chimmi cu zeitindah a si kan ti cu Jesuh nih nawlbia hi hrawh awk ka ra lo, Moses nawlbia hi hrawh awk ka ra lo, tlinter awk ka ra tiah a ti. Matthai thawngṭha dal nga cang 17 ah kan rel khawhmi si, kan hmuh khawhmi si. Hrawh awk hrim ah kan Bawipa Jesuh Khrih zong vawlei a ra lo. Bawipa Jesuh Khrih cu Biakam Hlun chung ummi nawlbia zong kha a tlinter pin ah khin a chap hmanh a kan chap chih. A chap hmanh kan chap chih ti hi fiang tein Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cucu tuzing ah kan rak relmi Maka thawngṭha dal 12 caang 20 le caang 8 caang 30 Maka karlak khan nawlbia cu a um dih. Cu nawlbia a biapi bikmi nawlbia, a biapi bikmi in a chiahmi nawlbia a um. Nawlbia a dihlak si loin a biapi bik timi a um i cu a biapi bikmi cu zei a si kan ti si cun kha vialte a funtomtu nawlbia lakah a biapi bik in le a hmasa bik ah a ummi cu Pathian dawt hi a si ko ti kha fiang tein langhter. Cucu nawlbia ngan zong a si fawn. Nawlbia lakah biapi bikmi le a ngan bikmi le a hmasa bik ah a ummi cu Pathian dawt hi a si ko ti kha Biakam Hlun Moses nawlbia chung zong kan hmuh. Jesuh Khrih zong nih nawlbia ngan ah a chiah i tuzing ah kan rak relmi ah khan a langhtermi kha a si. Cucaah Pathian dawt hi a biapi bikmi nawlbia le a hmasa bik a si caah zeitindah Pathian kan dawt lai ti kha a tanglei khan a langhter. Zeitindah Pathian kan dawt lai ti kha a langhter i Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha tawifiang tein Pathian dawt ning cang kha hika hmun ah chimmi si. Kan fale Sunday school kan cawnpiak tawn hna cucu Biakam Hlun ahcun Deuteronomy dal ruk khat um i anmah Judah phung an chim tawnmi cun Sema tiah an ti. An innka ba zong an tar i an lu an chuah zong an rel lengmang i an fanu an fapa an cawnpiak lengmang hna ti kha Biakam Hlun ah kan hmuh. Cucu Jesuh Khrih chan a phak tikah a hrawk lo i a biapi bik a chiah bantukin nihin ah Pathian kan dawt ning ning cu atu i kan relmi Baibal ning kha si. Bawipa kan Pathian cu kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in dawt ding kha si. I Amirang biafang tein Baibal ca a ṭialmi kha Aichi pathum in a langhter. Aichi pathum Pathian dawtnak kha a langhter i cucu Amirang Baibal tein kan van rel si cun You shall love the Lord your God with all your heart. Na lungthin dihlak in, with all your head, na khuaruah khawhnak dihlak in, with all your hand, na kut rianṭuannak dihlak in Bawipa Pathian cu na dawt lai ti si. Cucaah cun Pathian dawt ning hi a phun tampi um ko nain tuzing ah hi phun thum tein langhter ka duh. Pathian kan dawt tikah dawt ning a ningcang tampi a ummi lakah a biapi bik in dawtnak langhter dingah Baibal nih a kan cawnpiakmi, nawlbia nih a kan chimmi a kan cawnpiakmi cu Bawipa kan Pathian cu a pakhatnak bik ah kan lungthin dihlak, thinlung dihlak, minung kan nunnak ah biapi bikmi cu kan thinlung hi si, kan nunnak a ngeitu, kan nunnak cu hika an um. Kan lung a cawl ti lo cun kan thi. Kan lungthin kha biapi tuk ruang ah hmasa bik ah dawt ding in Pathian nih kan halmi cu kan lungthin kha si. Kan nunnak ah biapi bikmi in a hmasa bik ah kan hal. Pathian nih nan lungthin dihlak in rak ka daw tiah a kan timi si ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Lungthin dihlak in Pathian dawt cu zeidah a chim duh? Zei khi dah lungthin dihlak Pathian dawt cu si hnga ti hi ruah ṭhan awk a um. Cu kan ruah ṭhan tikah cun Kawl holh in saih na lung a cuai meh ti si. Bawipa na Pathian cu na thinlung dih dihlak in ti khi saih na lung a cuai meh ti si tikah tantakmi um loin nganhtakmi um loin Pathian dawt ding. Pakhat hmanh kan thinlung ah chiahtakmi um loin kan nunnak kan thinlung dihlak in Bawipa Pathian dawt ding kha hi Baibal nih hin a chim duhmi a si. Cucaah Jesuh zong nih cu bantuk lungput cun a kan cawnpiak ṭhanmi um i Matthai thawngṭha dal hra caang 30 le caang 7 caang 30 le caang 9 kan rel si cun Bawipa na Pathian cu nu le pa nak zong in na dawt deuh lai. Fanu le fapa nak zong na dawt deuh lai. Nangmah nak zong in Bawipa na Pathian cu na dawt deuh lai ti hi a kan cawnpiakmi si. Cucu Pathian dawt ning ah a biapi tukmi cucu thinlung dihlak in Pathian kan dawtnak kan langhternak ding caah cun Pathian kha dawt cem ding, dawt bik ding a sinak kha hika hmun hin Baibal zongah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ṭhanmi si ti hi i van langhter ka duh. Mithiang Paul zong nih Pathian dawtnak kong he pehtlai in aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, zawtfahnak nih maw, pamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, zeital nih a kan ṭhen kho hnga maw Khrih dawtnak nih cun? Cu thil vialte chungah cun kannih cu teitu vialte lakah teitu kan si tiah mithiang Paul zong nih a ti. Pathian kan dawtnak ding ah hin vawlei ah hin a kan ṭhentu ding thil tampi um. Mithiang Paul nih chim bantukin vawleicung harnak, ṭahnak, lungretheihnak, ṭamnak, thil ṭihnung, Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian he kan i dawtnak ah dawnkhantu thil tampi um. Cu bantuk thil zong nih cun Pathian nih kan dawtnak hi a kan ṭhen awk si lo ti hi mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi si. Kha nulepa hna, zumtu hna, ruat ṭhan tuah usih. Thong hnih le kum 19 chung vialte kum khat chung kan lamthluan ah Pathian nih a kan dawtnak van ruat ṭhan tuah hna usih. Pathian a kan dawtnak hi nihin ah kan tonmi harnak le sungzatlaknak le zei kan ti lai ṭihphannak a ummi vialte in Pathian kan dawtnak hi ṭhen lo ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian kan thinlung kan dawt taktak ko cun zei bantuk hremnak um zong ah khan lunglawm tein Bawipa hmai a chuak i Bawipa thangṭhat ding. Zawtfahnak damlonak kan ton caan zong ah biang kan phak khawh lo zong ah kan nunnak tein kan thinlung tein Bawipa dawtnak ruah i Bawipa thangṭhat ding kha Baibal nih kan chimmi si. Mithiang Paul nih cun thil zeihmanh nih Pathian dawtnak he cun a ka ṭhen kho lai lo tiah a ti. Cu ve bantukin kan ton ciami thil tampi um. Kan kal rih laimi ah zei kan ton lai ti kan hngal lo. Zei kan lawh lai ti kan hngal lo. Zei bantuk thil kan va phak, zei bantuk thil kan va ton zong si ah, zei bantuk dirhmun kan va phak zong si ah, Pathian cu thih tiang a daw pengmi, Pathian hmaiah zumhtlak tein a nungmi zumtu si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si ti te hi van langhter ka duhmi si. Thinlung dihlak in Pathian dawt cu kan in thah lai ti zongah ṭih lo tein Bawipa kan dawt tuk ko. Bawipa nangmah na lei ah ka ṭang ko ti hi thinlung dihlak Pathian dawt cu si ti hi langhter ka duhmi si. Zeitin Pathian na dawt ruangah, Pathian na biak ruangah, Khrihfa na si ruangah, zumtu pakhat na si ruangah mi nih na tlerh khonh len lio zong khan Pathian na dawtnak zorter lo ding. Pathian na dawtnak kha hmetter lo ding, nganter chin lengmang ding, ṭhanter chin lengmang ding kha thinlung tak in Pathian daw kan timi cu si ti van langhter ta ka duhmi si. A pahnihnak ahcun with all your heart, na khuaruahnak dihlak ti si. Na ruahnak dihlak. Kan khuaruah khawhnak cu kan lu um cu kan lu cu thluak um thluak kan thluak hi khuaruahnak kan fimnak si cu. Cun kan lu i ummi kan thluak i fimnak fimnak kan ngeihmi kan khuaruah khawhnak kan thil ti khawh kan tuaktan khawhnak nih hin Pathian dawt ding kha hika Baibal nih a kan chimhmi a kan cawnpiakmi a si. Minung kan pum kan ruahnak kan lungthin a uk kho dihtu control a tuahtu uk dihtu cu kan thluak a si. Kan thluak nih hin rian a ṭuan dih. Kutke rian ṭuan ding vialte a tuah ding a ṭuan ding kha thluak nih a hngalh i a ruah lawng a chimh lawng in ṭuan khawh a si cu. Cucu a biapi tuk. A pahnihnak na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak ti kha si. Cucu ni na Pathian kan dawt tikah hin kan kaa lawng a dawmi tampi kan um. Pathian nih fimnak thluachuah a kan pek, khuaruah khawhnak a kan pek. Cu khuaruah khawhnak fimnak a kan pekmi cu hmang dih loin nganhtakmi kan ngei cu. Kan fim kan thiamnak kha Pathian sunparnak caah hmang loin mi soiselnak le mi kong ceihnak le Pathian dawtnak le kap a si lo mi lungfahnak le kaptu hna kan fim kan thiamnak, kan thilti khawhnak, kan khuaruah khawhnak a hmangmi tampi kan um. Baibal nih cucu a kan cawnpiakmi si lo. Pathian nih talent a kan pekmi, talent a kan pekmi a dang cio. Fimnak, khuaruah khawhnak, thiamnak a kan pekmi a dang cio. Kan Khrihfabu chung zongah kan i dang cio. Kan thilti khawhnak ai dang cio cu kan thilti khawhnak zawn cio in, kan khuaruah khawhnak zawn cio in, kanmah le kan tawk zawn cio tein a sang bik in Pathian hi daw ko hna usih. Pathian nih fimnak a kan pekmi, khuaruah khawhnak a kan pekmi hi Pathian a ngaihchiatter tu dingah siter loin Pathian lawmhtertu dingah kan fim kan thiamnak, kan khuaruah khawhnak, kan rianṭuan khawhnak hi hmang hna usih. Cucu Bawipa na Pathian cu na ruahnak dihlak in na dawt lai tiah a ti tikah a biapi tukmi kan thluak nih minung kan nunnak vialte control dih zei bia dah chim ding zeidah ṭuan ding ti kha khua a ruah hmasa dih hnu ah khan cuticun chim ding cuticun ruah ding ti kha thluak nih fim a cheuh dih hnu lawngah minung kan cawlcang i bia kan chim i rian kan ṭuan. Cucaah bia kan chim lai tiah kan khuaruah khawhnak in Pathian dawt ding a si ti kan hngalh ta si cun zeitindah bia ka chim lai? Hiti ka chim a si ahcun hi ka chimmi bia nih hin minung sinah hawikom sinah zeidah chuahter lai ti khuaruah ta hau. Kan khuaruahnak khuaruah satsai lo kan um si cun vaivuan a fawi te. Cucaah cun biaṭhalo zong chim fawi te. Pathian he pehtlaihnak ah Pathian duh lomi Pathian nih nung nu hitin ṭhu dir u tiah a kan ti ningin a kan cawnpiak ningin kan hmurka in chimrel lo a chuak khomi tampi um caah kan khuaruahnak hi a biapi tuk. A biapi tukmi si caah kan ruahnak dihlak Pathian kan dawt a si ahcun bia kan chim hlan ah rian kan ṭuan hlan ah thil kan tuah hlan ah ruah ta satmat satmat hnu ah hi cu Pathian duhmi a si hi cu Pathian nih a ka fialmi si Pathian rianṭuannak ding ca hi cu a herhmi si timi le kap tu kha kannih nih Pathian kan dawtnak in tuah le ṭuan le chim ning kha hika Baibal nih hin Pathian ruahnak dihlak dawt timi nih hin a langhter duh khunmi si ti te kha van langhter ka duhmi si. A pathumnak hi a biapi ngai in tuzing caan ah chim ka duh. Bawipa na Pathian cu na thazaang dihlak in ti si a mirang cun with all your hand na kut rianṭuannak dihlak in ti si. Bawipa na Pathian cu na kut rianṭuannak dihlak in na dawt lai ti hi hika na thazaang dihlak in na dawt lai ti hi a chim duhmi a si i kan thazaang um lo cun rian kan ṭuan kho lo. Thazaang um lawnglawng ah rian kan ṭuan kho. A zaw a fakmi, a dam ti lomi, ihkhun ah ril komi an thazaang um lo rian ṭuan kho. Thazaang ngeimi lawng nih rian ṭuan khawh a si. Cucaah cun nihin ah hin kan dam, rian kan ṭuan kho, thazaang kan ngei. Hi vialte Pathian nih a kan dawt ruang si cu. Pathian nih a kan dawt caah fimnak thluachuah zong a kan pek. Cun rianṭuan khawhnak thazaang zong kan pek, damnak zong kan pek caah rian kan ṭuan. Cu rian kan ṭuanmi in kan hmuhmi vialte kha amah Pathian dawtnak langhter ding ah khan langhternak ca khan hman dingah nan kut rianṭuannak in a chuakmi in nan ka dawt lai ti hi hika hmun ah a kan chimmi a kan cawnpiakmi a si. Paul nih Khrihfabu hi pum he a tahchunh. Khrihfabu a lu cu Jesuh Khrih a si i Khrihfabu cu pum hi a si i a ṭengnge hi zumtu kan si ti kha hika Efesa dal li cang 16 ah pum hi Khrihfabu a si i a nge cu zumtu kan si ti kha a langhter i cucun Khrihfabu a lamkip in a ṭhan khawh nakhnga ding caah a ṭhangchomi Khrihfabu a si nakhnga ding caah pum a simi Khrihfabu pi kan Khrihfabu pi hi a ṭengngemi a simi zumtu pakhat cio nih kanmah le kan ṭuan awk cio kan ṭuan lawng hin a ṭhang ding ti kha Baibal nih fiang tein ka hmuh chakmi a si. Pum cu a ningpi in a ṭhan khawh nakhnga ding caah pum chung i ummi ṭengnge vialte nih anmah le an tuah awk an ṭuan awk rian cio kha an ṭuannak thawngin an tuahnak thawngin pum cu a ningpi in a ṭhang. Phundang kan chim cun Khrihfabu cu a ningpi in a ṭhang ti kha a chim duhmi a si. Kan Khrihfabu kan ṭhan khawh nakhnga, Pathian ram kauhnak lei ah kan ṭhan khawh nakhnga, rianṭuannak lei kan ṭhan khawh nakhnga, peknak lei kan ṭhan khawh nakhnga ding ca Khrihfabu chung i ummi a tengnge zumtu pakhat cio nangmah le keimah kan rian si ti hi hika tuzing caan ah langhter ka duhmi si. Hika Baibal zong nih Paul zong nih chim duhmi a si. Hi pumpak pakhat cio Pathian nih damnak a kan pek, kan kut rianṭuannak in kan hmuhmi Pathian sin kan peknak le kan ṭuan khawhnak, kan chim khawhnak, kan rel khawhnak, kan ṭuan khawhnak, kan kutken kan chuahpimi vialte in Bawipa sinah dawtnak kan langhter i lawmhnak bia kan chim a si ahcun Khrihfabu hi a ṭumchukmi si loin a ṭhangmi Khrihfabu si ko lai ti hi van langhter ka rak duhmi a si. Thonghnih le kum 19 caah cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat kan ap dingmi cu a ra laimi January ni nga a si lai. Ni nga a si lai i tuzing ah zarkhat chung timhtuah dingin chimcia ka duhmi cu cheuhra cheukhat hi kan kut rianṭuannak chungin a dihlak in Pathian nih nan rak put lai. Nan kut rianṭuannak in nan hmuhmi dihlak hi nan rak put lai timi si lo. Cheuhra chung i cheukhat te kha a kan halmi si ti hi Baibal nih kan rel Baibal chungah kan hmuhmi kha si. Malakhi kan rel tawn lengmang mi kha. cheuhra cheukhat a dihlak nan rak ku lai ti kha a timi ka si bal lo. I cu hmanh ahcun ni na hin kum a dong cang lai hi kum khat chung Pathian nih ṭuan khawhnak a kan pekmi thazaang thlachiar te kan chuahpi dingmi kan chuahpi rih lomi tampi um lai. Chuahpinak ding caan ah zarhkhat te caan a um. Cu chungah cun nulepa hna ṭha tein ruat ṭhan hna usih law a donghnak bik caan ah hin kum khat chung kan hmuhmi kan kut rianṭuannak kan thazaang in kan hmuhmi chawva chungah a dihlak si loin cheuhra cheukhat biakinn ah nan rak put lai timi te hi bau lo tein chuahpi khawh ding hi Pathian kan dawtnak a sang kan langhternak a si lai ti hi tuzing caan zongah sawm kan duh hna. Kan cheuhra cheukhat kan i timmi tingthong nga si. Tingthong nga si i tingthong nga chungah atu tiangah tu zarh kan hnu zarh tiangah thongli le zaruk a chuak cang i thongli le zaruk fai kan ti lai cu khakha si. Kan Khrihfabu member hi kan van zoh ta lai tu zing caan ah member hi 2986 kan si. Inndawng hi 666 kan si. Cun tipil member hi 1845 kan si. Hi kan pek ning te tlawmpal te tu zing ah van fianter ta ding ah ka duh i inn khat nih kan pek cangmi atu tiang ah inn zaruk le inn sawmruk le inn ruk kan si i inn khat nih kan pek cangmi hi ting thong sawmruk le thong kua le zaruk le sawm kua a si. Cucu inn khat nih kan pek cangmi si. Cun zumtu pakhat nih kan pekmi hi ting khat le thong sawm nga le thong li le sawm nga le fang hnih a si. Tipil cia member pakhat nih kan pek cangmi hi ting hnih le thong sawm li le thong kua le zathum le 22 a si. Cucu nihin kan dirhmun a si. Kan i timhmi thong nga a tlinnak ding caah ting zali a duh rih. Cucu a si i zarkhat te lawng caan a tang cang. Hmaizarh ah chuahpi ding a si. I hika Pathian kan dawtnak cu kan rianṭuannak, kan thazaang dihlak dawt ding a si zia kha kan chim cang bantukin Pathian nih a kan dawt, damnak a kan pek, ṭuan khawhnak thazaang kan pek, kum khat chung kan rianṭuanmi vialte chungin nganhtakmi um loin, tantakmi um loin, hletmi um lo tein amah Pathian ta a simi cu hmaizarh caan hin rak chuahpi ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cheuhra cheukhat cabawm atu a ra laimi kum thar khawh ah kan i pek hna lai i bau lo tein a rak chuah khawh dih nakhnga ding ca kha kan thlacamnak si cio selaw ti zong kha hika zawn te hin peknak kong he pehtlai in van langhter ta ka rak duhmi a si. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta si caah Bawipa inn ah rak ku dih u ti bantukin kan dihlak nih kan cheuhra cheukhat hmaizarh ah chuahpi khawh dingin kan thlacamnak timhtuahnak ngei hna usih. Pathian cu zei ruang dah kan dawt lai? Zei ruang dah kan dawt lai? Amah nih a kan dawt hmasa caah a si. A sawsawh an dawt ding ka si lo. Amah nih a kan dawt hmasa ruang te a ruang a um cu. A ruang um lo piin dawt ding kha kan fial lo. Kanmah le kan dawt a herhnak cu amah nih a kan dawt hmasa caah a si. Vawlei mi a kan dawt tuk caah fapa ngeihchun te a kan pek. Cucaah kannih nih dawt ve ding kha si. Cucu Christmas thawngṭha kan chim lengmangmi Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha vawlei ah fapa a peknak hi thawngṭha vialte lak thawng thawng vialte lak thawngṭha bik a si ti kha kan chim lengmangmi si. Pathian dawtnak a ngan tukmi in a fapa in a langhter ve bantukin kannih nih zong nih kan dawtnak hi a min men sawsawh lawng si loin a sang bik a ngan bik in kan dawtnak hi langhter ve u sih. Pathian a kan dawt ciami thil kha amah sin dawtnak langhter dingah thlepmi ngei lo tein Pathian nih a kan halmi kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang dihlak in dawt ding kha tuzing caan hin sawm kan duhmi hna a si. Pathian a dawmi hna nunnak ah zeidah a cang? Pathian a dawmi hna nunnak ah a lang khomi cu Pathian a dawmi hna nunnak ah cu Pathian kha lunglawm tein an bia kho. Lunglawm tein thangṭhat kho. Pathian kan dawt kan ka kan ka kan ti nain kan nunning le kan cawlcangh ning zoh tikah Pathian a daw lomi tampi kan um. Pathian kan dawt taktak cun Pathian hmai ah chuah, Pathian thangṭhat, Pathian duhning te nun, Pathian kan dawtnak kan langhternak a si. Pathian a dawmi hna cu Pathian a dawtnak kha an thinlung dihlak in an thangṭhat. Psalm 86 ah cucu kan rel khawhmi si. Pathian a dawmi hna nih cun Pathian kha an thinlung dihlak in an thangṭhat. Nin a zumtu tampi kan thinlung tel loin kan hngawng cung kan kaa lawngin Bawipa timi kan um sual maw i check hna usih law. Jesuh Khrih nih Bawipa, Bawipa a ka timi pawl vancung pennak chung an lut lai tinak si lo. Ka Pa nih tuah hna seh ti a kan duhmi a tuahmi vancung pennak an phan lai ti bantuk Pathian Pa Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi cu amah Pathian hi ka daw hna seh, ka. ka lawm hna seh, ka thangṭhat hna seh ti kha a duh zungzalmi si. Pathian dawt zungzal, thangṭhat zungzal hi Pathian kan dawtnak, thinlung dihlak kan dawtnak kan langhternak si ti zong kha van langhter ka duhmi si. Pathian a dawmi hna nunnak ahcun Pathian kha an ngai zungzal, an hlam zungzal. Samsialtu nih sazuk nih rial ti dai a ngaih bantukin ka nunnak nih Bawipa nangmah cu an ngai tiah a ti. Nihin ah hin Khrihfa zumtu kan si ko nain Pathian a ngai lomi tampi kan um cu. Kan hawikom a ngaimi hna mu, kan nungak tlangval hna hlam deuhmi hna, Pathian hlam lo in zarkhat chung hna ummi hna kan um kho cu. Pathian hmai chuak loin Pathian thangthatnak nun ngei lomi, Pathian a hlam lomi tampi kan um. Pathian a daw taktakmi hna nih cun Pathian an ngai zungzal. Pathian thangthat an duh zungzal. Pathian rianṭuan an duh zungzal. Pathian ca nunnak pek an siang zungzal. An caan, an chawva pek Pathian a dawmi hna nih cun an i siang dih. Cucu tuzing caan ah Pathian a dawmi nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Pathian hi a hlam zungzalmi kannih chungkhur khar cu Pathian lo kan si kho lo, Bawipa lo kan si kho lo ti zungzalmi, Bawipa au zungzalmi, Pathian au zungzalmi si hram hna usih. Thonghnih le kum 19 kum khat chung vialte Pathian nih a kan umpi lam a kan hruai bantukin thonghnih le kum 19 in kan liam hnu kum 20 zongah Bawipa au zungzalmi, Bawipa a hlam zungzalmi si hna usih. Cucu Pathian kan dawtnak, kan langhternak, kan nun ah kan hmuh khawh dingmi a si lai ti kha. Pathian a dawmi hna cu siasal an bia lo. Pathian dang zong an bia lo. Kutṭial zohthiam zong kha an bia hna lo. Camh-eih thiammi zong kha an zum hna lo. Pathian a zummi, a dawmi cu cu dirhmun cun a dir ding kan si. Nihin a zumtu kan si nain siasal a biami dong tampi kan um. Siasal kan ti tikah milem hmai i va kun i khukbai bil i va biak pura hmai khi khi lawng khi siasal biak si lo. Siasal biak kan timi cu mithiang Paul zong nih a kan cawnpiak. Hak ko hi siasal biak a si ti cu. Hak ko. Duhfah tuk te hna hi siasal biak a si. Ni na Pathian na zato kan kan pek thluachuah a kan pek. Cu a kan pekmi chung cun kan duhfah tuk ruangah kan hah a kauh tuk ruangah amah Pathian pek ding kha kan siang ti lo cu. Kan chawva si ah kan nunnak si ah amah sin i i pek ding le chawva tiang in pek dingmi kha kan siang tawn lo i kan i fim tawn, kan i thuh tawn. Cucu Pathian a daw taktakmi hna nun ah a si awk si lo. Siasal biak kan timi cu hak ko. Hi zong hi aa telmi si, duhfah tuk zong aa telmi si ti kha van langhter ta ka duh. Cu he pehtlai in Bible ah Anania le Sapphira te nupa zong kha zei an cang? Lo an zuar, an zuarmi kha an duhfah tuk ruangah an i thuh. Anmah ca an i chiah. A donghnak cun an nupa in an thi. Cucu Bible ah kan hmuhmi a si. Cucaah siasal ka bia lo kan ti lai. Siasal hmai ka kun lo tiah kan ti men lai. Sinain Bible umtu ning kan zoh cun kan duhfah tukmi te hna, Pathian nih a kan halmi hna, kan pek thlu lomi, kan hakkauh tukmi vialte hna hi siasal kan biak pakhat si ko ti zong hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Pathian a dawmi hna nih cun cu bantuk nun cun ngei lo. Siasal an bia lo. Kuttial zoh thiam zong kha an zum hna lo. Cam ei thiammi zong kha an zum hna lo. Nihin ah Khrihfa kan si kan ti kan zawi kan fah kan dam lo caan ah kaa tiang a phanmi tampi kan um. Khrihfa zumtu kan dirhmun a si awk si lo ti kha van langhter chih ka duhmi si. Nu le fale zong Pathian dawt ning an chimh hna. Nu, nu le pa nih fale zong kha Pathian a dawmi hna cun ṭha tein Pathian dawt ning cang kha chimh cawnpiak an si ti te hi van langhter ta ka rak duhmi a si. Cucaah cun nihin ah kan nunnak ah kan i bochan ding cu minung nakin bawi, bawi nakin Pathian, Pathian bochan awk a tlak bikmi a si. A kan deuh lotu, thong le kum 19 kum khat chung lam a kan hruaitu, kum a kan chuahpitu a si i thong le kum 20 kar kan hlannak zongah zeidang vialte nakin Pathian a hlam i Pathian aa bochan i Pathian a dawmi zumtu pakhat cio kan si cun Pathian nih lam a kan hruai lai, a kan umpi lai, kan lam tluang ko lai ti hi van langhter ka duh. Pathian a dawmi hna nih an co dingmi thluachuah cu zei a si? Pathian a dawmi hna cung cun Pathian thluachuah um. A daw lomi hna caah cun Pathian nih an cungah chiatserhnak, dantatnak a tlunter ti hi nawlbia chung zongah kan hmuhmi si. Pathian a huami hna cungah cun Pathian dantatnak chan thum chan li tiangin an cungah a phan. Asinain Pathian a dawmi hna cungah cun a fekmi a dawtnak chan zeizat tiang dah langhter? Nawlbia pahra chung a um chan thongkhat tiang an langhter. Job kan rel tikah Job hi zei bantuk harnak a ton zongah Pathian a thlah lomi, Pathian a hlam pengmi, Pathian a dawmi a si. Harnak tampi a tong. A ngaihchia vialte a liam dih. A fanu fapa zong an thi dih. Amah zong hmarung nih a phak. A thi ding dirhmun a si. Cu tiang zong ahcun Pathian a thlah hlei lo. Pathian a dawt peng. Pathian a thlah lo. Pathian a dawt peng tikah a donghnak ah vanmi nih an timi cu Pathian a dawtnak in a sin ah a langmi thluachuah cu zei a si kan ti cun Bawipa na Pathian cu na sui a si lai i na ngun a si lai i naa lawmhnak a si lai i na hlawh a tlinnak a si lai i na ceunak a si lai tiah an ti. Vanmi nih bia an kam. Pathian thlah lo tein aa tlaih. A dawt peng ruangah Bawipa Pathian cu a chawva, a suingun, a sipin aa lawmhnak zong a si, a ceunak zong a si. A donghnak lei ah Job cu a rum ṭhan ti kha Baibal kan hmuhmi si. Pathian a dawmi hna cungah cun a thluachuahnak hi a ngan chin lengmang ve ti kha van langhter ta ka duh. Salm caṭialtu nih chimrimi cu van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan ve tiah a ti. Pathian a dawtnak kan sinah a ngan chin lengmang nakhnga a zor nakhnga lo ding caah cun Pathian a ṭihmi kan si hau. Pathian kan ṭihnak cu amah Pathian dawt kan dawtnak le amah Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak kan langhternak hi Pathian kan ṭihnak a si. Pathian dawtnak hi kan chungkhar ah zor hlah seh. Kan khua kan ram kan Khrihfabu kan miphun chungah zor hlah seh ti kan duh si cun kan dihlak tein Pathian a dawmi kan si hau. Pathian a ṭihzami a upatmi kan si hau zia kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pale nih an fale an zaangfah hna bantukin Pathian nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Nulepa nih kan hrinmi kan fanu kan fapa cu kan dawt dih hna, kan zaangfah dih hna. A zaangfah lomi a daw lomi hohmanh kan um lai lo. Cucun pale nih an fale an zaangfah hna bantukin Pathian nih amah a ṭihmi cu a zaangfah ve hna tiah a ti. Cucaah Pathian kan ṭih, Pathian kan upat i Pathian kan dawt si cun Pathian zaangfahnak pumpak pakhat cio kan nunnak siseh, kan Khrihfabu ah kan chungkhar ah a ngan chin lengmang lai. Kan Khrihfabu Pathian dawtnak a zor nakhnga lo, kan miphun lakah Pathian dawtnak a zor nakhnga lo, Pathian dawtnak a ngan chin lengmang nakhnga ding caah kan dihlak tein Pathian a ṭihzah i Pathian a upat i Pathian duhning tein a nung i 2020 chung zongah Pathian lamhruainak Pathian hlam bu tein karhlangmi zumtu pakhat cio kan si ding ah hin tuzing caan ah sawm kan duh hna. Pathian kan dawt ding ningcang tampi um lakah kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan fimnak dihlak, kan khuaruah khawhmi dihlak in le kan rianṭuannak kan thazaang dihlak in kan hmuhmi vialte in dawt ding hi Pathian nih a kan hal zungzalmi a si. Cucu nawlbia ngan zong a si. Khrihfami nih tlolh lo tein kan tuah ding si. Cu lungput cun a tang rihmi kan Khrihfabu kar kan hlannak siseh, 2020 kar kan luhnak le kan kalnak ah Pathian kan thinlung dihlak le kan ruahnak dihlak le kan thazaang dihlak dawtnak langhternak in karhlang ṭi hna usih ti hi tuzing caan ah Pathian bia in sawm thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian na thluachuahnak pek pek ko seh.